Tes, tes, tes. Oke, halo, guten Morgen Kak Lili. Herzlich willkommen wieder in unserem Online-Kurs. Morgen, Kak. Wie geht's Kak heute Morgen? Gut, danke. Und wie geht es dir, Kak? Mir geht's auch gut, ya, alles in Ordnung, Dankeschön. So, kita hari ini lanjutkan lagi ya, masih di Kapitel 1, masih ada beberapa materi yang belum, masih ada beberapa latihan yang belum kita lakukan. Tapi kalau untuk gramatiknya sudah semua di 2 pertemuan sebelumnya. Jadi hari ini kita ya latihan-latihan santai aja gitu ya, sambil nanti juga ada kita kahut lagi ya untuk leksion jadinya kayak rangkuman Kapitel 1 gitu. Oke, terakhir itu di lusa kemarin kita sudah sampai di halaman Fungsen ya, dimana kita sudah membahas untuk gramatiknya, yaitu Position nicht im Satz ya, atau Negation im Satz ya, bagaimana menegasikan sebuah kata atau kalimat ya, dan memposisikan kata nicht ya atau kein gitu yang menegasikan sebuah kata atau kalimat tadi. Genau. Kemudian hari ini berarti kita masuk ke subtemen baru. Subtemanya adalah Zuhause in Deutschland. Oke. Zuhause in Deutschland, di sini kita masih ngomongin tentang ya kulturelle gitu ya. Jadi di nomor 1 kita ngomongin tentang multikulturelle Gesellschaft atau masyarakat yang multikultur ya, integrasi. Nah, di sini mungkin cocok juga seperti kakak gitu ya, di sana merupakan masyarakat integrasiun masuknya ya, yaitu yang integrasi dari luar daerah ke daerah tersebut. Genap. Oke, awal-awal kita di sini lihat dulu aja. Für multikulturelle Gesellschaft oder Integration, kira-kira ada nggak kata yang muncul di pikiran kakak kalau misalnya kita ngomongin tentang masyarakat yang multikultural, udah multikulturelle Gesellschaft? Ada nggak kata-kata selain di sini ada kultur, ada Heimat, ada Chancengleichheit, ini kesempatan, kesamaan gitu, kesamaan kesempatan. Boleh macam-macam ya, ketika kakak kan integrasi di sana, apa nih kata yang berhubungan? Adaptasi itu apa ya, Kak? Adaptasi di sini kita bisa bilang apa ya, dia itu Anpassung ya, kayaknya Anpassung. Anpassung itu sebuah adaptasi, boleh. Oke, ada lagi kira-kira yang paling ketara apanya nih kakak di Jerman? Nah, ini sekarang kita lagi belajar apa nih biar kakak bisa berintegrasi lebih baik lagi. Toleranz. Toleranz. Toleranz, achso. Toleranz, genau, Toleranz. Zusammenleben. Zusammenleben, boleh. Oke, good. Nah, kayaknya bisa.
bahasanya ya. Ach so, ja. Yang paling mudah kita tambahin ya Sprachennya. Udah bisa kita tambahin verschiedene Sprachen di sini. Verschiedene Sprachen. Oke. Nah, jadi itu sedikit ya tentang kalau kita ngomongin atau berbicara tentang multikulturelle Gesellschaft ya, oder Integration, di mana di sana itu pasti es gibt viele Sprachen ya, internationale Restaurants ya kan, pasti ya dalam sebuah tempat atau negara cuma satu jenis aja kok di situ. Genau, bisa juga kita tambahin Offenheit ya, keterbukaan. Genau, kemudian Anpassung, beradaptasi. Nah, dia masuk ke dalam Integration ya. Und dann Toleranz. Entschuldigung. Und dann Toleranz natürlich ya, kita mengurangi rasismus. Und dann Zusammenleben, Chancengleichheit und Kultur. So, good. Nah, jadi itu tadi ya perkenalan atas subtema yang mau kita bahas sekarang. Jadi kita awali dengan langsung latihan hören nih di sini. Oke. Jadi untuk yang 2A sampai di sini 2D oder 3A, sorry, genau, 2A sampai 3A itu sebenarnya audionya cuma 2 yang dipakai ya, audio 6 und audio 7. Tapi di sini nggak apa-apa, kita satu-satu aja, kita penggal-penggal. Kita ke 2A dulu biar enak. Di 2A hören Sie einen Radiobeitrag zum Thema Integration. Okay, geben Sie den beiden Abschnitten eine Überschrift. Nah, yang harus kakak lakukan di sini hanyalah menyimak audionya, ya, so hören Sie bitte. Und dann zwei Abschnitte. Ya, Abschnitt 1 itu audio yang pertama, berarti Abschnitt 2 audio yang kedua. Dan kakak tentukan atau tuliskan saja Abschnitt masing-masingnya. Ya, jadi audio 1 itu tentang apa sih? Ya, dia ngomongin apa? Garis besarnya apa? Abschnitt 2 garis besarnya apa? Itu aja. Ya, itu dulu. Jadi di sini mungkin aku kasih dengarnya 2 kali ya, karena nanti bakalan diulang-ulang juga di latihan selanjutnya. Jadi masing-masing 2 kali aku putar audionya, silahkan disimak mulai dari sekarang. Modul 4, Aufgabe 2. Abschnitt 1. Guten Abend und herzlich willkommen zu unserer Reihe Leben in Deutschland. Deutschland ist ein Zuwanderungsland geworden und damit bunter. Von den insgesamt knapp 80,5 Millionen Menschen in Deutschland haben allein gut 7 Millionen einen ausländischen Pass. So viele wie in keinem anderen der 28 EU-Staaten. Rechnet man noch die Menschen hinzu, die die deutsche Staatsbürgerschaft haben, aber nicht in Deutschland geboren sind oder deren Eltern nach Deutschland eingewandert sind, dann haben rund 16 Millionen Einwohner in Deutschland einen Migrationshintergrund. Das heißt, fast ein Fünftel der Einwohner in Deutschland hat ausländische Wurzeln. Am buntesten sind die großen Städte. In Berlin zum Beispiel kommen von den 3,4 Millionen Einwohnern ca. 900.000 ursprünglich nicht aus Berlin, sondern aus 184 anderen Staaten. In Frankfurt haben etwa 40% der Menschen einen Migrationshintergrund. Aber was ist eigentlich wichtig, damit das Zusammenleben und die Integration gut funktionieren? Wir haben dazu ein paar Leute befragt. Hören Sie selbst und rufen Sie an oder mailen Sie, um auch Ihre Meinung zum Thema zu äußern. Modul 4, Aufgabe 2. Abschnitt 1. Guten Abend und herzlich willkommen zu unserer Reihe Leben in Deutschland. Deutschland ist ein Zuwanderungsland geworden und damit bunter. Von den insgesamt knapp 80,5 Millionen Menschen in Deutschland haben allein gut 7 Millionen einen ausländischen Pass. So viele wie in keinem anderen der 28 EU-Staaten.
Rechnet man noch die Menschen hinzu, die die deutsche Staatsbürgerschaft haben, aber nicht in Deutschland geboren sind oder deren Eltern nach Deutschland eingewandert sind, dann haben rund 16 Millionen Einwohner in Deutschland einen Migrationshintergrund. Das heißt, fast ein Fünftel der Einwohner in Deutschland hat ausländische Wurzeln. Am buntesten sind die großen Städte. In Berlin zum Beispiel kommen von den 3,4 Millionen Einwohnern ca. 900.000 ursprünglich nicht aus Berlin, sondern aus 184 anderen Staaten. In Frankfurt haben etwa 40% der Menschen einen Migrationshintergrund. Aber was ist eigentlich wichtig, damit das Zusammenleben und die Integration gut funktionieren? Wir haben dazu ein paar Leute befragt. Hören Sie selbst und rufen Sie an oder mailen Sie, um auch Ihre Meinung zum Thema zu äußern. Abschnitt 2. Person 1. Ich bin der Auffassung, dass Beratungsstellen in den Stadtteilen sehr wichtig sind. In den Jugendzentren muss es unbedingt mehr Sozialarbeiter geben, die sich speziell mit Jugendlichen mit Migrationshintergrund befassen und sie unterstützen. Ich bin selber Sozialarbeiterin in einem Jugendtreff. Da merkt man ziemlich oft, wie wichtig es ist, dass die Jugendlichen einen Ansprechpartner haben. Person 2. Ich finde, es muss mehr Möglichkeiten geben, sich gegenseitig kennenzulernen, sich zu treffen. Also wichtig sind Begegnungsstätten und Kulturfeste, wo Deutsche und Zugewanderte in Kontakt kommen können, wo man mehr über die Kultur des anderen erfährt. Meiner Meinung nach entstehen dann auch weniger Konflikte. Person 3. Nun, ich arbeite bei einer Nachbarschaftshilfe und ich kann nur sagen, Integration ist Annäherung von beiden Seiten. Ich bin der Ansicht, dass Toleranz dabei ein wichtiges Schlüsselwort ist. Und das gilt für alle Seiten. Wir müssen lernen, die Stärken der anderen anzuerkennen und das, was uns vielleicht nicht so gefällt, zu tolerieren. Person 4. Also ich arbeite als Grundschullehrerin und stehe auf dem Standpunkt, dass die deutsche Sprache der Schlüssel zur Integration ist. Besonders Kinder müssen so früh wie möglich gefördert werden. Ich denke, man muss damit schon im Kindergartenalter anfangen, damit es dann beim Schuleintritt keine Sprachprobleme gibt. Person 5. Tja, also ich bin Lehrer an einer Berufsschule und meine, dass die jungen Leute unbedingt mehr Unterstützung brauchen, besonders bei der Suche nach einem Ausbildungsplatz. Sie sollten auch besser auf eine Ausbildung vorbereitet werden. Wer Arbeit hat, der nimmt auch am gesellschaftlichen Leben teil und ist nicht so schnell frustriert. Davon bin ich überzeugt. Abschnitt 2. Person 1. Ich bin der Auffassung, dass Beratungsstellen in den Stadtteilen sehr wichtig sind. In den Jugendzentren muss es unbedingt mehr Sozialarbeiter geben, die sich speziell mit Jugendlichen mit Migrationshintergrund befassen und sie unterstützen. Ich bin selber Sozialarbeiterin in einem Jugendtreff. Da merkt man ziemlich oft, wie wichtig es ist, dass die Jugendlichen einen Ansprechpartner haben. Person 2. Ich finde, es muss mehr Möglichkeiten geben, sich gegenseitig kennenzulernen, sich zu treffen. Also wichtig sind Begegnungsstätten und Kulturfeste, wo Deutsche und Zugewanderte in Kontakt kommen können, wo man mehr über die Kultur des anderen erfährt. Meiner Meinung nach entstehen dann auch weniger Konflikte. Person 3. Nun, ich arbeite bei einer Nachbarschaftshilfe und ich kann nur sagen, Integration ist Annäherung von beiden Seiten. Ich bin der Ansicht, dass Toleranz dabei ein wichtiges Schlüsselwort ist. Und das gilt für alle Seiten. Wir müssen lernen, die Stärken der anderen anzuerkennen und das, was uns vielleicht nicht so gefällt, zu tolerieren. Person 4. Also ich arbeite als Grundschullehrerin und stehe auf dem Standpunkt, dass die deutsche Sprache der Schlüssel zur Integration ist. Besonders Kinder müssen so früh wie möglich gefördert werden. Ich denke, man muss damit schon im Kindergartenalter anfangen, damit es dann beim Schuleintritt keine Sprachprobleme gibt.
Person 5. Tja, also ich bin Lehrer an einer Berufsschule und meine, dass die jungen Leute unbedingt mehr Unterstützung brauchen, besonders bei der Suche nach einem Ausbildungsplatz. Sie sollten auch besser auf eine Ausbildung vorbereitet werden. Wer Arbeit hat, der nimmt auch am gesellschaftlichen Leben teil und ist nicht so schnell frustriert. Davon bin ich überzeugt. Okay, so, das sind die Audios von Abschnitt 1 und Abschnitt 2. Dann gehen wir zu den Überschrift jeder Abschnitte. Kita ke Abschnitt 1 dulu. Menurut kakak itu tema oder Überschriftnya apa sih yang dijelaskan di audio tadi? Abschnitt 1. Jumlah itu apa ya Kak? Auf Deutsch. Jumlah itu mungkin kalau di sini bukan jumlah tapi statistik gitu ya, statistik. Statistik. Karena persen-persenannya, genau. Di sini statistische, genau, statistische, information, ya kan? Tadi informasi, statistik atau perhitungan tentang apa? Informationen von Migration-Hintergrund in Deutschland. Genau, zu Migration Hintergrund in Deutschland. Okay, super. Gut, dann gehen wir zu Abschnitt 2. Abschnitt 2, was ist der Überschrift von Abschnitt 2? Tipps für Migration. Genau. Di situ es gibt 5 Personen, ya. Und dann jeder hat eigene Meinungen, ya kan? Mereka menjelaskan Meinungannya. Jadi di sini bisa kita bilang verschiedene Meinungen, ya, verschiedene Meinungen über apa kira-kira? Mereka ngomongin tentang Migration. Lebih ke integrasionnya. Integrasionnya itu ketika mereka berbeda. Kalau integration itu ketika mereka sudah berada di tempatnya, yaitu berintegrasi. Genau, jadi di sini verschiedene Meinungen über Migration. Über Integration. Oke, so, nah tadi kita baru cari Überschriftnya doang, ya kan? Nah di kedua Abschnitt tadi itu kalau yang Abschnitt 1 dijelaskan beberapa persennya, berapa ribunya, gitu pokoknya statistisnya, ya kan ya. Nah di sini untuk yang B und C aku ulang lagi tadi ya audionya Abschnitt 1 und Abschnitt 2. Für Abschnitt 1 beantworten Sie die Fragen. So hier haben wir 3 Fragen dan beantworten Sie alles, ya. Genau. Jadi wie viele Menschen leben in Deutschland insgesamt? Und dann wie viele Menschen mit Migrationshintergrund leben in Deutschland? Nah, ini tinggal diisi aja, dijawab. Ya. Für Abschnitt 2, für 2c, ya, hier notieren Sie für jede Aussage ein Schlüsselwort. Nah, jadi tuliskan saja satu kata kunci yang menjadi inti dari pendapat masing-masing orang. Gitu. Ya, jadi contohnya yang Person 1. Nah, Person 1 itu dia ngomongin tentang beratung. Gitu ya, beratung itu kayak lebih ke nasihat für Integration misalnya. Nah, yang Person 2 apa? Gitu ya, satu kata aja yang mewakili pendapat mereka masing-masing. Gitu ya, masing-masing aku putar satu kali lagi aja. Jadi silahkan disimak baik-baik, nanti sedapatnya aja nggak apa-apa ya. Aku putar lagi, mulai.
Modul 4, Aufgabe 2. Abschnitt 1. Guten Abend und herzlich willkommen zu unserer Reihe Leben in Deutschland. Deutschland ist ein Zuwanderungsland geworden und damit bunter. Von den insgesamt knapp 80,5 Millionen Menschen in Deutschland haben allein gut 7 Millionen einen ausländischen Pass. So viele wie in keinem anderen der 28 EU-Staaten. Rechnet man noch die Menschen hinzu, die die deutsche Staatsbürgerschaft haben, aber nicht in Deutschland geboren sind oder deren Eltern nach Deutschland eingewandert sind, dann haben rund 16 Millionen Einwohner in Deutschland einen Migrationshintergrund. Das heißt, fast ein Fünftel der Einwohner in Deutschland hat ausländische Wurzeln. Am buntesten sind die großen Städte. In Berlin zum Beispiel kommen von den 3,4 Millionen Einwohnern ca. 900.000 ursprünglich nicht aus Berlin, sondern aus 184 anderen Staaten. In Frankfurt haben etwa 40% der Menschen einen Migrationshintergrund. Aber was ist eigentlich wichtig, damit das Zusammenleben und die Integration gut funktionieren? Wir haben dazu ein paar Leute befragt. Hören Sie selbst und rufen Sie an oder mailen Sie, um auch Ihre Meinung zum Thema zu äußern. Abschnitt 2. Person 1. Ich bin der Auffassung, dass Beratungsstellen in den Stadtteilen sehr wichtig sind. In den Jugendzentren muss es unbedingt mehr Sozialarbeiter geben, die sich speziell mit Jugendlichen mit Migrationshintergrund befassen und sie unterstützen. Ich bin selber Sozialarbeiterin in einem Jugendtreff. Da merkt man ziemlich oft, wie wichtig es ist, dass die Jugendlichen einen Ansprechpartner haben. Person 2. Ich finde, es muss mehr Möglichkeiten geben, sich gegenseitig kennenzulernen, sich zu treffen. Also wichtig sind Begegnungsstätten und Kulturfeste, wo Deutsche und Zugewanderte in Kontakt kommen können, wo man mehr über die Kultur des anderen erfährt. Meiner Meinung nach entstehen dann auch weniger Konflikte. Person 3. Nun, ich arbeite bei einer Nachbarschaftshilfe und ich kann nur sagen, Integration ist Annäherung von beiden Seiten. Ich bin der Ansicht, dass Toleranz dabei ein wichtiges Schlüsselwort ist. Und das gilt für alle Seiten. Wir müssen lernen, die Stärken der anderen anzuerkennen und das, was uns vielleicht nicht so gefällt, zu tolerieren. Person 4. Also ich arbeite als Grundschullehrerin und stehe auf dem Standpunkt, dass die deutsche Sprache der Schlüssel zur Integration ist. Besonders Kinder müssen so früh wie möglich gefördert werden. Ich denke, man muss damit schon im Kindergartenalter anfangen, damit es dann beim Schuleintritt keine Sprachprobleme gibt. Person 5. Tja, also ich bin Lehrer an einer Berufsschule und meine, dass die jungen Leute unbedingt mehr Unterstützung brauchen, besonders bei der Suche nach einem Ausbildungsplatz. Sie sollten auch besser auf eine Ausbildung vorbereitet werden. Wer Arbeit hat, der nimmt auch am gesellschaftlichen Leben teil und ist nicht so schnell frustriert. Davon bin ich überzeugt. Okay, so, das sind die Audios ya, schon fertig. Dann gehen wir zu den Antworten. Kita ke yang B dulu ya, yang Abschnitt 1. Okay, Nummer 1. Wie viele Menschen leben in Deutschland insgesamt? 80,5 Millionen. Richtig, 80,5 Millionen. Okay, super. Und dann Nummer 2. Wie viele Menschen mit Migrationshintergrund leben in Deutschland? 60 Millionen. 16 Millionen. Millionen itu bisa disingkat jadi mio gini ya, mio. Genau. Okay. Okay, dann das letzte nih. In welchen Städten in Deutschland leben die meisten Einwohner mit Migrationshintergrund? Berlin. Genau, in Berlin. Ja, so ungefähr tadi disebutkan 900.000 gitu ya, Menschen mit Migrationshintergrund. Okay,
So, super. Kita langsung ke Abschnitt 2 kalau gitu ya. Was sind die Schlüsselwort für jede Person? Person 1 sudah ya, dia beratung, dia memberikan saran gitu kan. Kemudian kalau yang person 2, kakak dapatnya apa nih? Kennenlernen. Kennenlernen, boleh. Jadi dia itu menyarankan untuk mehr kontak gitu ya, mehr kontak kennenlernen, mit Menschen treffen, ya. Genau, okay. Gut, dann gehen wir zu Person 3. Was ist die Schlüsselwort? Toleranz. Richtig, ya, Toleranz. Oke, nah ini tadi disebutkan ya, Toleranz ist ein Schlüsselwort, gitu ya. Für Person 4, was ist die Schlüsselwort? Sprachen. Sprachen. Okay, ya, Sprachen, natürlich ya, deutsche Sprache, gitu ya. Muss man auch von Kindergarten ya, itu katanya tadi. Oke, das letzte für Person 5, Schlüsselwortnya apa? Unterstützung. Unterstützung für Darauf. oder Ausbildung. Ausbildung tadi disebutkan beberapa kali gitu ya. Unterstützung, Ausbildung oder von Beruf juga bisa di sini. Ikut so, saya gemah. Jadi itu tadi informasi-informasi juga gitu ya yang bisa didapatkan tentang, kalau yang Abschnitt 1 itu informasi umum tentang migrasi. Kalau Abschnitt 2 itu lebih ke Meinungen ya, von Deutsche gitu, dari orang-orang Jerman terhadap ya Integration itu sendiri. Oke, so itu tadi tentang Integration oder multikulturelle Geschäfte. Kita lanjut ke halaman selanjutnya di halaman 17. Di sini ada Redemiter ya. Nah, für Meinung äußern tadi di kelima personennya itu sudah mereka itu menjelaskan Meinungannya atau pendapatnya dengan beberapa cara. Nah, di sini dia sebenarnya sama sih dari yang dari di A1 sampai B1 gitu ya. Biasanya kan kalau misalnya Meinungen äußern atau menyatakan pendapat pakainya ich finde. Nah, tadi juga digunakan ya untuk yang di Abschnitt 2. Ich finde bla bla bla. Kemudian dia juga ada yang bilang ich denke. Nah, kemudian mungkin yang agak baru di sini adalah ich bin der Fassung. Ich bin der Auffassung. Nah, ini juga sama ya. Jadi Auffassung itu tuh kayak rangkuman Auffassung. Jadi ya rangkuman dariku sih begini gitu, itu sama aja ya kayak menyatakan pendapat. Dan yang terakhir juga tadi mereka ada menyebutkan Meiner Meinung. Nah, ini Redemiter atau kalimat yang bisa digunakan ketika kakak mau mengungkapkan pendapat. Oh iya, yang tadi aku belum jelaskan juga kalau misalnya kenapa di batch 5 aspek tenoi ini banyak Huren, dan sebenarnya tuh harusnya sekali atau 2 kali aja gitu ya. Soalnya untuk batch 5 ujiannya Hurennya hanya sekali, jadi nggak ada pengulangan gitu. Makanya latihan-latihan, nanti mungkin kedepannya kalau menurutku kakak Hurennya udah bagus, kedepannya mungkin hanya 2 kali atau sekali aja gitu. Nggak apa-apa ya kak ya, kita latihan gitu. Palingnya nanti pasti kalau misalnya kakak belum dapet nih kak, boleh ulang lagi nggak? Nah, kalau itu baru nanti aku ulang gitu. Jadi latihannya seperti itu untuk Huren. Kemudian nah, Redemiter yang Meinungen ini juga bakalan kepake kalau mau ujian nanti. Nanti discussion-nya itu
selain berdiskusi atau sprechen langsung dengan partnernya nanti itu kayak waktu kakak ke Jerman itu kakak ujiannya A1 atau A2? A2. Nah sama berarti ya di Goethe Indonesia dulu kan ada Sprachpartnernya itu orang random gitu ya. Nah sama nanti juga di B2 akan seperti itu. Jadi sama kurang lebih expressionnya itu tentang berdialog ya, dikasih satu tema terus disuruh berdialog, terus nanti saling mengomentari atau saling menyatakan pendapat, itu aja. Makanya Meinung äußern dan auf Meinungen reagieren ini sangat penting untuk nanti ujian expression gitu. Jadi boleh dihafal. Mungkin kalau suka salah satunya pakai salah satunya juga nggak masalah gitu ya, dipakai itu terus nggak masalah. Yang penting ada bridge-nya gitu ya, jembatannya untuk menyatakan sesuatu. Nggak kita langsung ngomong kalau aku sih gini gitu ya. Nah kalau bahasa Indonesia kan kayak gitu pun informal ya. Nah maka di ujian juga nanti kalau bisa ya saya berpikir, saya berpendapat bahwa gitu ya. Nah kemudian pada saat bereaksi terhadap pendapat seseorang pun kita jangan langsung menurutku tidak begitu atau salah langsung, atau enggak langsung kita ungkapkan aja pendapat kita tanpa menyetujui atau tidak menyetujui gitu ya. Setidaknya harus ada kata-kata seperti reagieren yang ini gitu ya, misalnya das du völlig recht gitu ya, oder ya ich stimme dir zu, oder ich stimme nicht gitu ya. Nah jadi divalidasi lah bisa kita bilangnya. Oke, so kemudian di sini kita mungkin latihan berpendapat kalau gitu ya, di yang verb. Sind Sie einen Zettel? Oke, wir haben hier 3 Zettel aja ya. Biasanya ini kalau misalnya di offline itu saling berpendapat antar murid, tapi karena kita berdua aja nggak apa-apa. Coba kakak pilih salah satu temanya yang mau kita bahas. Terus nanti aku menyatakan satu pendapat gitu ya. Nah nanti kakak tinggal pendapat dan kakak mengungkapkan pendapat kakak sendiri gitu ya. Ngerti kak? Iya kak. Iya, oke. So pilih yang mana nih? Kostenlose Sprachkurse. Oke. Kostenlose Sprachkurse. Di kursus bahasa gratis gitu ya. Aku di sini duluan ya. Ich bin der Meinung, dass kostenlose Sprachkurse sehr wichtig sind. Jeder Mensch sollte die Möglichkeit haben, eine neue Sprache zu lernen, ja, unabhängig von seinem finanziellen Hintergrund, ja. Und dann außerdem fördern Sprachen die Kommunikation zwischen verschiedenen Kulturen. Deshalb finde ich, dass der Staat kostenlose Sprachkurse anbieten sollte. Nah, okay. Was ist deine Meinung dann? Da haben Sie völlig recht. Meiner Meinung nach sind kostenlose Sprachkurse auch wichtig. Zum Beispiel vielleicht di pemerintah atau kak ya? Pemerintah bisa di sini mungkin Stadtregierung
ya, pemerintah kota. Biasanya itu diurus oleh pemerintah kota. Genau, Stadtregierung. Stadtregierung muss die Facilitation geben. Muss kostenlose Sprachkurse anbieten. Ja. Sodass Menschen mit Migrationshintergrund gut Integration. Das weiß nicht. Menschen mit Migration Hintergrund oder mit Beschwerden gitu ya, dengan ya kekurangan kalau yang Migration Hintergrundnya reich gitu ya, nggak perlu mungkin kostenlose Sprachkurse, aber mit Beschwerden ya kann auch mehr oder besser Integration ya mit kostenlose Sprachkurse, richtig gitu ya. Oke, super. Dankeschön für deine Meinung. Sebenarnya kalau tips dari aku ya, kalau misalnya nanti gitu, menurutku pas kemudian ya, karena kebetulan aku waktu itu expressionnya itu sama pengujinya langsung. Kenapa? Karena partner aku nggak bisa sama sekali. Waktu itu kan aku di Jerman ya kak ya. Ujiannya. Nah, partner aku orang Thailand, ya bener-bener itu kayaknya dia masih A1, kenapa bisa ikut ujian gitu. Masalahnya bener-bener dia nggak ngerti apa yang aku omongin dan dia nggak bisa ngomong sama sekali. Gitu. Nah, jadi mau nggak mau aku sama itunya pengujinya langsung, dan itu kan parah banget berarti ya aku di judge-nya. Genau, tapi mereka kemudian bilang gitu ya, sebenarnya kalau ujian expression itu nggak perlu kita panjang-panjangin gitu. Nah itu jadi tipsnya. Jadi yang penting inti dari Meinungen itu kan cuman kamu setuju atau enggak gitu, ya kan? Setuju kenapa, tidak setuju kenapa. Nah jadi itu mungkin bisa jadi tips untuk kakak nanti kalau misalnya ujian ya, untuk Meinungen misalnya kalau kita mau di otaknya itu mau ngomong panjang nih, pasti kayak lupa gitu kan. Itu juga terjadi sama aku waktu itu, karena kita lupa terus jadinya udah acak-acakan ngomongnya. Nah lebih baik ya udah langsung aja gitu ya, misalnya oke, aku setuju ngomongnya ya, du hast völlig recht, oder ya ich stimme dir zu gitu, kemudian kenapa gitu setujunya, atau kenapa tidak setuju, langsung saja misalnya 2 kalimat 3 kalimat udah cukup gitu. Oke? Oke, so kalau begitu kita lanjutkan ke yang Aufgabe ya di sini. Wir haben eine Beschreibung ya für eines Projekts ya. So hier die Brücke Integrationsbüro. Namanya SEMI, Senioren Helfen Migranten Kindern. Oke, nah ini apa yang harus kakak lakukan? Jadi dibaca mandiri SEMI ini itu apa. Kemudian di sini buat kursen komentar dazu. Ya, mit die folgenden Punkte ein. So hier haben wir 3 Punkte. Ya, jadi komentarnya itu yang pertama meliputi wie finden Sie solche Projekte. Jadi menurut kakak gimana nih proyek ini? Ya, und dann welche Projekte finden Sie sinnvoll? Oke, menurut kakak yang make sense itu bagian yang mananya? Oh ya ini setuju banget nih, make sense banget. Nah itu yang mana? Gitu ya. Dan yang terakhir, was würden Sie machen? Haben Sie andere Vorschläge? Nah, kalau misalnya kakak terlibat dalam proyek ini, ya apa yang kakak lakukan? Atau kalau nggak suka, apakah punya saran lain? Gitu ya. Nah, jadi dibuat seperti sebuah komentar ya, 1 paragraf. Ya nggak usah banyak-banyak banget gitu, paling ya 5 kalimat seperti itu, 5-6 kalimat gitu ya.
Ada pertanyaan? Nein, keiner. Keine Frage ya. So, bitte schön, silahkan dikerjakan. Kita mungkin ya 15-20 menit ya. Nanti kalau udah beres tapi boleh bilang aja. Oke, bitte schön, Kak Lili. Oke, Kak.
Ngerti, Kak. Oke, kalau kita coba ya. Mohon maaf ya Kak kalau misalnya agak berisik, soalnya lagi Jumatan. Oke, Kak. Oke, kalau gitu Udah gak pernah dengar ya. suara masjid aku di sini. Kangen ya pasti ya. Kadang aku dulu sering kangen kayak gitu. Oke, boleh kalau gitu silahkan dijelaskan bagaimana komentarnya. Ich finde diese Projekte gut und auch wichtig, weil sie Kindern aus Migrantenfamilien bei den Hausaufgaben helfen und auch beim Sprache lernen. Und finde ich alle Projekte in diese Projekt sind sinnvoll. Aha. Und ich würde gerne in diesem Projekt mitmachen und vielleicht andere Aktivitäten anbieten. Okay, wie Aktivitäten zum Beispiel? Zum Beispiel zusammen Ausflüge oder zusammen Sport machen, zum Beispiel Fußball spielen, Tennis und so weiter. Mehr draußen Aktivitäten vielleicht, ja. Genau. Okay, sehr interessant und dann eine gute Meinung, ya, danke schön. Genau, oke, ada sini komentar ya Kak ya. Nah, itu jadi contoh ya, misalnya nanti akan seperti itu. Misalnya nanti Kakak saat expression, saat ujian diberikan satu tema seperti ini. Misal, kemudian nanti Kakak disuruh mengungkapkan gitu ya, mainumennya, kemudian kira-kira ada yang mau ditambahin nggak gitu ya. Nah, jadi nanti bisa ngikutin apa yang sudah Kakak bikin tadi gitu komentarnya ya. Oke, so eine gute Kommentare. Dan kita lanjut kalau gitu ya. Kita sudah selesai di halaman 17, sekarang di halaman 18 und 19. Nah, ini nyatu dia ya, 18 dan 19 merupakan latihan terakhir kita untuk bab ini. Jadi sebenarnya kalau yang ini harusnya tuh kan Zudrit ya, tapi nggak apa-apa Kakak ini tiga-tiganya dibaca nggak apa-apa ya, karena kita juga masih banyak waktu kok. Jadi di sini ada list einen Text, also du liest alles Text. Genau, du liest alles Texte und markiert die wichtigsten Informationen. Oke, di sini jadi ada 3 orang ya, Koko Endiabi, Ivan Novoselik, und Sandip Singhyoli. Genau. Yang harus Kakak lakukan hanyalah dibaca. Di sini kita mau vorstellen gitu ya, genau, multikulturellen vorstellen. Masing-masing mereka punya kultur yang berbeda-beda jauh. Nah, kemudian di halaman 19 di sini sudah ada ya masing-masing tabelnya yang bisa Kakak isi. Jadi misalnya si Koko ini dia dari mana, kemudian latar belakangnya seperti apa gitu ya, apa yang dia kerjakan sekarang gitu ya, kemudian pendidikannya dan lain-lain. Ya, yang penting pentingnya gitu yang ada di masing-masing teks.
danau. Kemudian itu aja sebenarnya nur für Kultural Vorstellen gitu, masing-masing 3, baru nanti setelah beres kita bahas bareng-bareng dan nanti kita bahas sedikit atau latihan sedikit tentang Vorschläge. Oke, aja berarti tapi 3 kebanyakan nggak ya, kayaknya karena sama aja, 1 aja nggak apa-apa kali ya, 1 aja gimana? Oke, Kak. Tapi pilih ya, kalau gitu kakak mau yang mana, Koko, Ivan, atau Sandip? Koko. Koko boleh. Berarti 5-10 menit beres ya. Silahkan dibaca, kemudian dirangkum di sini, dan nanti kakak ceritanya kayak memperkenalkan si Koko. Gitu ya. Also Koko kom aus Togo. Ya, si flew for der Familie misalnya. Gitu ya, dibuat seperti itu. Oke, kalau gitu silakan dikerjakan. Nanti kalau udah beres seperti biasa bilang ya. Oke, Kak.
Kurze Frage. Bist du fertig? Was bedeutet... Was bedeutet Nein. Was bedeutet Floch? yang mana? Yang paragraf kedua. Paragraf kedua, zweimal flow. Flow itu dari kata Ya. fluent, melarikan diri, gitu ya. So. Kalau nach einer Odyssee durch die Wüste und übers Meer. Nah, einer Odyssee. Nah, jadi di sini setelah perjalanan panjang Odyssey itu kayak sebuah kata dari bahasa Inggris juga ya. Perjalanan panjang, kemudian durch die Wüste, melintasi gurun, dan übers Meer, menyeberangi laut gitu ya. Nah, sampailah dia ke Berlin gitu. Oke, Kak, fertig. Oke, so kalau gitu coba Vorstellen Sie Coco. Bitte, Kak. Sie heißt Coco. Coco. Ini gimana pronunsi? Coco Ndiaye Rubatu. Afotenin gitu kali. Afotenin. Sie kommt aus Togo und sie ist stolz auf ihre Herkunft. Und sie floch zweimal vor Familie. Und sie besucht Schule in anderer Stadt. Sie verdient Geld mit dabei Kekse verkaufen. Und aber sie will mehr in ihrem Leben machen. Sie hat Traumziel. Sie hat ein Traumziel und
sie hat das erreichen, Wo ist das? studieren in Berlin im Bereich Betriebswirtschaft und sie fühlt sich Sie ist, zu Hause wie bitte? in Deutschland und keine Diskriminierung erfahren Ja, sie hat oder keine Erfahrung mit Diskriminierung. und sie ist bewusst, sie hat selbstbewusst, gut selbstbewusst Sie hat selbstbewusst. und sie will zeigen, dass Deutschland nicht nur blond und blau, Blauäugig. ja, blauäugig ist. Also sie kommt aus Togo, ya, Koko ini. Sie flew for der Familie. Und dann sie ist schon verheiratet juga ya, dia sudah menikah di situ. Dan hier sie hat einen Sohn, genau. Ja, und dann jetzt sie ist also ihr Sohn ist ein Ingenieur, ya, kann man auch sagen. Ja, dan benar tadi ya, also sie hat keine Erfahrung mit Diskriminierung, sie hat selbstbewusst und so weiter. Oke, good. Nah, jadi biasanya kalau di offline itu kan masing-masing temen itu saling memperkenalkan temennya satu sama lain gitu. Misalnya si ini tuh dari sini, ini dari sini gitu. Nah, kakak tadi berarti memperkenalkan si Koko. Oke, udah bagus. Jadi biasanya kalau memperkenalkan orang lain itu yang pertama tadi ya, betul, nama. Aduh. Ya, nama, kemudian komennya ya, herkomst, nah, kemudian apa yang terjadi di hidupnya, dan sekarang dia menjadi apa, gitu. Oke, saya good gemacht ya. Dan kalau gitu berarti tadi sudah memperkenalkan stellen si Koko. Sekarang kita ke Aufgabe 7. Nah, di sini ceritanya kita punya soal agak panjang. Nah, veranstaltet einmal pro Jahr ein großes Fest. Jadi ini sebuah situasi. Ya, situasinya seperti itu tadi. Ihre Sprachschule veranstaltet einmal pro Jahr ein großes Fest, das den ganzen Tag dauert. Oke, ya. Dieses Jahr soll es ein multikulturelles Fest sein. Nah, ngerti ya situasinya, berarti kita mau membuat festival multikultural. Sie sollen sesuai dieses Fest planen. Ja, überlegen Sie, was für ein Programm Sie anbieten können. Wer welche Aufgaben übernehmen und was Sie alles brauchen und organisieren müssen. Oke. Nah, di sini karena nggak bisa berdialog sama partner ya untuk saling bervorschläge, kita di sini berdialog berdua aja kalau begitu ya. Redemitalnya sudah ada. Bagaimana kalau kakak mau membuat Vorschläge atau ngasih saran, atau Vorschläge annehmen, misalnya aku ngasih saran, kakak setuju gak gitu ya. Kalau setuju pakai kalimat ini. Nah, kalau tidak setuju pakainya yang gegen Vorschläge. Nah, ini Redemital yang bisa kita pakai dalam percakapan ini. Oke. Di sini mau kakak yang ngajak atau aku yang ngajak? Kakak yang ngajak aja deh. Nanti aku tanya ke kakak Vorschläge-nya ya. Kakak yang nanti buat. Okay, so Kak Lili, ich möchte über ein interkulturelles Fest
in unserem Sprachschule berichten. Ja, das Fest findet im Sommer in der Schule statt und dann ich hatte da eine Idee, vielleicht es wird gut, wenn es viele interessante Aktivitäten, zum Beispiel traditionelle Musik, Tanzen und internationale Speisen aus verschiedenen Ländern. So, dann ich empfehle das. Was ist deine Meinung? Denn hast du andere Vorschläge für meine Vorschläge? Oh, das stimmt. Meinetwegen können wir das so machen und vielleicht wir können auch nicht nur Musikfest, sondern auch vielleicht multikulturelles Essen organisieren. So jede Person kann ihre Lieblingsessen oder ihre Spezialitäten oder Gerichte von von die Heimat, ihre Land bringen. Okay. So, meinst du nicht, wir sollten lieber kochen zusammen? Kochen, ich würde es besser finden, wenn man einfach das Essen bringen, weil kochen muss man mehr Zeit brauchen. Ja, das klingt gut für mich. Also dann machen wir das. Eine gute Idee und eine gute Vorschläge. Dankeschön, Kak Lili. Danke. Nah, itu sedikit aja tadi ya tentang Vorschläge. Nah, ini juga kenapa ada tulisannya TELK. Nah, ini juga untuk ujian expression biasanya ya, untuk yang diskusi pendek biasanya kayak tadi dikasih situasi, misalnya ya kalian diskusi nih bikin festival misalnya. Nah, aku ngasih Vorschläge terus kakak setuju atau enggak, terus kasih Vorschläge kakak, terus nanti aku setuju atau enggak gitu ya. Nah, kayak gitu aja kayak tadi. Udah bagus. Paling kalau misalnya nanti mungkin kalau kita di sini masih belum terlalu nervous ya, kalau di depan orang-orang nanti masih nervous, banyak latihan lagi aja, sering-sering latihan atau sering-sering huren. Nah, itu membantu banget biar gak biar pede gitu kalau mau ngomong. Itu aja sih ya. Dan juga yang pertama, kalau expression gramatik itu tidak terlalu dijadikan poin besar ya yang bakalan dinilai. Jadi yang pertama itu yang penting make sense omongannya, artinya betul ya, dan sesuai dengan apa yang disuruh. Kalau ngasih Vorschläge, disuruh Vorschläge ya Vorschläge gitu ya. Itu poin pentingnya. So, ada pertanyaan tidak sejauh ini? Apa yang sudah kita pelajari? Noch nicht. Oke, kalau gitu kapital 1 ini sudah beres ya. Di halaman yang ini gramatik Rukschau-nya udah ada juga di bukunya. Tapi di PPT-nya kan juga udah aku kasih ya, kirim ke kakak. Cuman Vorstellung im Satz, kemudian Negations aja. Hanya 2 gramatik yang sudah kita pelajari. Dan sebelum kita lanjut ke kapital selanjutnya, di sini kita main game dulu yuk. Kita kahut lagi di mana? Bagus. Di sini. Oke, untuk Lektion 1 atau kapital 1 hanya pertanyaan-pertanyaan biasa aja yang menunjukkan
pemahaman kakak atas kapital Eins yang sudah kita pelajari. Oke, boleh disiapin kalau gitu, mau pakai HP boleh, mau pakai apa boleh, karena nanti kayak kemarin itu ya, dia harus ngeliat soal dan ininya dari screen sharing yang aku share. Oke. Nah, oke, boleh dibuka www Kahoot, kemudian pin gamenya dimasukkan. Oke, Pak. Oke, kita mulai ya. So, ini soalnya. Was macht man in der alten Heimat? Nah, ini Ergensen, kalimat yang ini bla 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 auflösen. Yang mana nih yang cocok? Waduh, cepet banget. Ada. Loh, Ini 10 detik doang ya, Kak ya. Ini kita ini di Wonung ya, auflösen. Nah, selanjutnya cepet-cepetan. Jadi kakak cuman Ergensen yang ininya aja, yang cocok dengan katanya di sini, kata kerjanya. Jadi di Wonung auflösen. Nah, ini kita pernah pelajarin waktu pas awal-awal itu ya, yang di Wohnung auflösen, was macht man in der alten Heimat. Genau. Kenapa di Wohnung auflösen? Auflösen itu artinya mengosongkan atau membuka. meninggalkan. Genau. Jadi di sini yang paling cocok adalah di Wohnung, karena pertanyaannya adalah was macht man in der alten Heimat. Kalau auto nggak bisa ya, mungkin bisa aja kita tinggalin gitu ya. Tapi di sini lebih cocoknya adalah di Wohnung gitu, karena selain meninggalkan, arti auflösen itu juga bisa mengosongkan ya, atau Mengosongkan. Gitu. Oke, siap-siap ya, 10 detik di sini kita cepet-cepetan. Oke, selanjutnya dilihat soalnya pas dari awal. Nah, dari sini. Oke, good. Was macht man in der neuen Heimat sekarang? Nah, itu yang sudah kita pelajari juga di pertemuan pertama, sich in der Stadt einleben. Nah, jadi kalau sich in der Stadt itu lebih cocok dengan einleben, karena einleben di sini berarti kata kerjanya sich einleben, yaitu menyesuaikan diri atau menyamankan diri gitu ya, dalam sebuah kota. Jadi kalau gewonnen kurang cocok ya. Kemudian kalau gewonnen ini sebenarnya bisa, cuman tapi harusnya ada preposisi an, jadinya sich an etwas, sich in der Stadt an gewonnen gitu bisa. Tapi paling cocok di sini anleben. Oke, good. Oke, lanjut ya. Nah, in der neuen Heimat, was passt? Oke, natürlich ya. Jadi ini in der neuen Heimat, di tempat tinggal baru. Nah, menandatangani Vertrag untuk kerja. Oke, gampang ya. Coba kita lanjut lagi. Ada 10 ya soalnya. Oke, super ya. Nah, ini juga
sudah kita pelajari waktu itu di pertemuan pertama yang nukpen. Nukpen itu artinya menjalin, ya, dan dia itu memang erat dengan kontak, ya, kontak dan nukpen dia itu, yaitu menjalin atau membuat relasi baru gitu. Kalau untuk schreiben tentu saja nggak cocok übersetzen lassen, apalagi beantragen gitu. Jadi yang paling cocok. Oke, kita lanjut. Let's see. Oke, nah di sini adalah waktu dulu di A2 und B1 pernah belajar kalau misalnya Preposition. preposition verben, ya, genau. Jadi setiap verben itu sebenarnya dia ada pasangan preposisinya. Dan kalau verben träumen, nah ya träumen ini pasangannya adalah von dan dia berarti jadinya datif gitu. Makanya einer. Oke, kan problem. Di sini baru ini salah satu berarti yang pertama ini deh ya. Bonus. Oke, kita lanjut lagi. Nah, annehmen itu menerima gitu. Jadi kalau eine Anleitung ablehnen berarti menolak undangan. Nah, Gegenteilnya kebalikannya adalah eine Einladung annehmen, menerima undangan. Genau. Kalau mitnehmen itu membawa. Kalau mitnehmen itu membawa. Kalau abnehmen itu dia menurunkan atau menjatuhkan, ya, menjatuhkan barang di sini konteksnya, ya, atau menurunkan barang. Kalau zunehmen itu dia artinya mengangkat. Nah, jadi beda nih, walaupun nemen semua dia artinya beda. Annehmen menerima, mitnehmen membawa, abnehmen menurunkan atau menaruh gitu ya. Nah, zunehmen mengangkat. Oke? Kita lanjut kalau begitu. Ini mah gampang ya, karena ketiga lainnya ini nggak ada nih dalam bahasa Jerman. Apakah itu Arbeitsfrei nggak ada, Missarbeitet nggak ada, Arbeitsleer pun nggak ada. Jadi Arbeitslos yang betul. Oke, super. Kita lanjut lagi. Oke, nein noch nie. Nah, kemarin kita belajar sedikit tentang nie gitu ya, dengan nix, dengan nicht gitu. Kemudian kenapa dia nein noch nie dan yang lain salah? Karena yang lain itu nggak bisa dalam bahasa Jerman, ya. Schon nie dia ini nggak ada, nggak bisa, ya. Schon nicht juga nggak bisa, ya. Nicht schon juga nggak bisa, ya. Dia nicht schon ini tidak masuk konteksnya gitu, ya. Oke, jadi yang paling cocok adalah noch nie, belum, karena pertanyaannya adalah haben Sie schon einmal unvergessliches oder erlebt. Jadi walaupun pertanyaannya ada schon-nya, jangan ke gocek gitu
Ya, karena schon kan berarti udah belum nih, ya kan? Udah pernah belum? Jawabannya ya belum pernah, berarti pakainya noch nie, gitu. Oke, good. Kita lanjut 2 soal lagi nih. Oke, super ya, genau. Erstaunlich. Erstaunlich itu adjektif ya, artinya itu mengejutkan gitu ya. Nah, di sini kenapa cocok? Karena kalau kita lihat konteksnya, es ist bla bla bla, das sie schon lange im Ausland leben. Nah, yang paling cocok itu ya mengejutkan. Itu hal yang mengejutkan bahwa dia itu ternyata udah lama tinggal di luar negeri gitu. Kalau misalnya endlich, dia endlich itu berbeda. Nah, itu kayak kurang cocok gitu kan. Itu adalah hal berbeda gitu ya. Nah, itu kan kurang cocok. Terus kalau ganz anders, überzeugt juga mereka kurang cocok dalam konteks. Jadi kalau ini lebih ke adjektif mana yang cocok gitu. Oke, super. Das letzte, kalau begitu kita masuk ke soal terakhir. Oke, nah di sini kenapa beschäftigen? Beschäftigen di sini artinya bisa membahas, mengerjakan, atau bisa fokus terhadap sesuatu. Arti dari beschäftigen. Ya, nah kita lihat kalimatnya. Wir müssen uns noch vor der Diskussion. Nah, di sini ada kata vor, sebelum. Nah, ya. Jadi sebelum diskusi intensif dengan ersten tema ini, kita ya harus müssen beschäftigen, harus membahasnya dulu, gitu. Nah, kalau teilnehmen itu mengikuti, ya, jadi kurang cocok kalau misalnya gak ada for mungkin bisa, gitu ya. Oke. Nah, dari ke-10 soal ini atau dari kapital A semoga bisa difahami ya semuanya. Nanti kalau ada pertanyaan-pertanyaan boleh ditanyakan lagi misalnya. Dan kita masih ada 30 menit nih Kak. Kita mau lanjut kapital Y aja atau gimana? Boleh Kak. Lanjut ya. Lumayan 30 menit kita bisa mengawali awal-awal dari kapital Y. Oke, nah kapital Y ini tentu saja kita sudah masuk ke tema yang baru. Di sini judulnya adalah Sprich mit mir. Oke, jadi kita ngomongin tentang sprechen, tapi bukan hanya Mundsprechen. Oke, nah ya, coba kita lihat di sini ada Aufgabe 1, ada gambar-gambar dengan pertanyaan-pertanyaan. Di sini ada 6 Aufgaben ya, 1 sampai 6 di sini. Oke, kita ke yang nomor 1 dulu. Sehen Sie die Zeichnung an. Suara aku masih jelas kan ya Kak? Iya Kak. Sehen Sie die Zeichnung an. Hier ist die Zeichnung. Ya. Oke, was will Marie ihrem Mann sagen? Notieren Sie eine Übersetzung. Ini kakak karena cewek mungkin bisa jadi ngerti. Di sini Marie bilang, schau mal Paris, wie schön. Nah, sambil ngelihat sesuatu yang berhubungan dengan Paris. Nah, Übersetzung dari omongan Marie itu kira-kira apa sih? Maksudnya Marie? Oke, boleh dipikirin dulu kira-kira apa? Nach Paris reisen? Ja, also
man sagen, dass sie Mhm. in Paris fahren, gitu ya. Genau, dass sie gerne mit ihm, natürlich ya, mit ihm nach Paris fahren. Ya, jadi dia itu ingin pergi ke Paris ya sama dia tuh kayak kode-kode kalau kita bilangnya gitu ya. Nah, jadi expression atau bicara di sini bukan hanya expression. Nah, di sini berarti dia bisa jadi kode juga ya, termasuk. Oke, sekarang kita ke yang nomor 2. Sehen Sie dasselbe Bild aus zwei Perspektiven an. Okay, wir haben hier 2 Bilder. Ya, es sieht wie eine gleiche Bilder, ya, terlihatnya seperti kayak sama-sama aja, ya. Aber wie wirkt die Frau auf Bild A, wie auf Bild B? Oke, notieren Sie je ein passendes Adjektiv. Oke, jadi menurut kakak, dari perspektif kakak, Bild A ini terlihat seperti muka si ceweknya ini sedang apa nih? Ya, ini pakai adjektif ya, kita kasih masing-masing satu adjektif. Yang B kayak gimana? Apakah dia terlihatnya apakah sedih, senang atau gimana? Ya, dari perspektif kakak. Jadi di sini tergantung nih. Kalau Bild A, was wird die Frau auf Bild A? Traurig. Traurig. Okay. Sie sieht traurig. Und dann wie auf Bild B. Vielleicht. Kelihatannya kayak apa tuh? Weiß nicht. Datar banget soalnya. Nah, di sini kan kayak ngadepnya tuh beda ya. Nah, kalau misalnya kita berhadapan sama dia, matanya kayak ngeliatin ke bawah atau ngeliatin, ya biasanya kan ngeliatin ke bawah, bibirnya seperti ini, kelihatannya mukanya kayak orang apa nih? Kesel, Uten. Guten oder vielleicht arrogan, ya. Terlihat arogan, atau ada juga murid aku yang lain bilang dia itu ngantuk gitu ya. Schläfrig bisa, dia kayak orang ngantuk, mau merem gitu boleh. Karena perspektifnya beda-beda di sini kelihatannya. Ya, jadi ekspresi itu pun salah satu bentuk expression gitu. Ya, oke. Jadi kalau tadi itu kode termasuk expression, ekspresi. Oke. Sekarang kita ke nomor 3. Was bedeuten diese Piktogramme? Was soll, kann, darf man hier oder nicht tun? Oke, nanti aku bantu bahasa Jermannya. Kalau yang A, kira-kira ini simbol untuk apa? Biasanya sering terlihat nih. Weiß nicht. Kalau ceritanya ini dalamnya itu boleh apa aja, atau ini deh yang paling P di sini. Was kann man nicht machen? Parken. Man darf hier nicht parken. Jadi di sini pokoknya kalau yang ada simbol merahnya, di sini pokoknya man darf hier nicht bla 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 gitu ya. Kalau P di dalamnya parken ya, nggak boleh parking. Kemudian kalau di dalamnya itu apa namanya, trompet, man darf nicht sign gitu ya. Pokoknya yang ada merah-merah simbol dicoret berarti man darf hier nicht bla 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 gitu. Oke, good. Kalau piktogram B, ya, was bedeutet das?
Donor darah. Donor darah. Kalau donor darah itu namanya blood gespendet. Blood gespendet. Berarti di sini hier kan blood gespendet werden. Di sini bisa donor darah tandanya. Oke, so yang C, also einfach. Biasanya ada simbolnya di tempat sampah nih. In Mülleimer Genau, bitte. werfen. Iya, bitte in Mülleimer werfen. Oke, jadi atau enggak bisa juga bitte den Mülleimer benutzen, pakailah tempat sampahnya atau buanglah di tempat sampah, gitu bisa. Oke, good. Das letzte, Bild B. Nih, sering juga nih kita temukan. Ausgang. Not Ausgang. Not. Genau, not Ausgang. Jadi ini apa namanya, simbol bisa masuk lewat sini intinya gitu ya. Not Ausgang. Oke. Nah, piktogramme atau simbol-simbol ini juga salah satu bentuk sprechen, ya. Jadi mereka mungkin bisa kita bilang sprechen tapi komunikation, ya, yaitu non-verbale komunikation atau non-Mundsprechen. Oke, nomor 4 ada di halaman selanjutnya. Hier ini juga sama ya, tapi lebih ke Augen und Münder. Welche Informationen transportieren diese Augen und Münder? Oke, berarti mit adjektif di sini ya, bisa kita tulisnya. Bild A. Was sieht man auf Bild A? Guten. Guten. Udah, Erger juga bisa sama ya. Genau, Guten. Erger. Oke. Nah, Bild B. Was sieht man auf Bild B? Frau. Oke. Freundlichkeit. Oke, yang C. Kecewa apa ya, Kak? Gimana? Kecewa. Kecewa, enttäuscht. Enttäuscht. Enttäuscht, oke, boleh di situ enttäuscht atau kalau misalnya kayak gitu bisa juga kita bilang kayak enttäuscht dulu, enttäuscht. Kemudian Neid juga bisa. Nah, Neid ini artinya iri gitu kan. Kalau iri kayak ya kan, bibirnya kayak gitu, ngelihat orang beli mobil Pajero gak suka misalnya ya. Nah, Neid itu kita bilangnya iri. Oke, kemudian D. Nah, Bild D. Schockiert. Schockiert. Oke, atau yang gampang überrascht ya. Terkejut. Oke, überrascht, schockiert. Nah, Bild E. Kalau Bild E, kakak terserah nih mau kira-kiranya ekspresi apa tuh?
Ya. Tadi yang Frau tadi Arrogant. iya. Sind wie arrogantes Mann, oder? Arogan ya, nah jadi kayak gitu ya, bibirnya begitu datar, poker face. Oke, nah ada letzte nih, Bild F. Was sieht man auf Bild F? Geliebt. Wie bitte? Geliebt. Geliebt? Liebevoll. Geliebt. Geliebt. Ach so. Liebevoll. Mungkin liebevoll ya, kalau lieb itu kata kerja. Liebevoll bisa, atau bisa zufrieden di sini juga ya. Zufrieden juga. Dia sama dengan Fröhlichkeit, senang juga gitu. Oke, nah ini juga sama, nonverbal Kommunikation mit Augen und Münder-Expression ya. Oke, das nächste nih, nomor 5. Zu welchen Anlässen passen diese Geschenke? Oke, Anlässen itu adalah perayaan gitu ya, perayaan. Jadi cocoknya kalau ngasih ini tuh di perayaan apa ya. Oke, kalau Bild A, für welchen Anlässen ist das Geschenk passend? Geburtstag. Natürlich Geburtstag. Oke, und dann Bild B. Sampai kelahiran bayi gitu, Pak. Nah, kelahiran itu Geburt. Kelahiran Geburt. Oke. Und dann das letzte, kalau yang C. Valentinstag oder kann man auch Hochzeit ya. Hochzeit und so weiter. Hochzeitstag. Oke, good. Nah, sama ya, Geschenke di sini juga dia diajarkan sebagai bahwa dia adalah salah satu bentuk ekspresi. Ya, ekspresi di mana ya ini nonverbal Kommunikation ya. Misalnya ich denke an dich ya, ngasih Geschenke ini, atau ya apa namanya, ucapan selamat dan lain sebagainya gitu ya. Oke, nah sekarang yang terakhir, yang nomor 6. Ich habe eine Szene. Hören Sie die Szenen. So, es gibt hier 7 Szenen ya. Welche bedeuten etwas Positives und welche etwas Negatives. Nah, nanti kakak dengar sin-sinnya, jadi di sini bukan percakapan ya. Dari suara-suara tersebut kesannya itu positif atau negatif sih, gitu ya. Nanti tinggal di checklist aja. Oke, aku putar di sini 1 kali ya. Silahkan didengar tiap scene-nya. Aku putar mulai dari sekarang. Kapitel 2. Sprich mit mir. Auftakt. Aufgabe 1, Nummer 6. A. B. C. D.
E. F. G. Frattenhumarak Fissaklat. Saklat. Boah. Schmullivara Rutsch. Ach, Plöbbel. Oke, so udah Cindy Senen, interesan ya. Pendapat kakak dari Cindy dulu, positif atau negatif? In deiner Meinung? Negatif. Terdengarnya seperti apa, Sin A? Dengarnya cuma gerbuk-gerbuk doang kan. Oke, nah yang A itu sebenarnya positif. Kenapa? Karena dia itu suara ombak atau welle, ya. Apa namanya, mungkin ketutupan apa ke suaranya ya, emang nggak terlalu kedengaran, jadi ombak tenang ya. Nah itu welle namanya ya. Oke, Sin B. Negatif. Terdengarnya seperti apa itu suaranya? Klakson. Klakson dan ada suara Oh iya. Also natürlich, das ist negativ. Okay, und dann yang C, Sin C. Negatif. Negatif. Terdengarnya kayak apa itu? Priwet itu tuh kayak suara kalau di bola itu kan dapat kartu kuning kalau di priwet itu ya. Jadinya negatif. Oke, good. Gedah ya. Dan Cindy, coba positif ada negatif? Positif. Positif. Tadi itu apa ya yang Cindy itu suara anak-anak ya? Iya. Genau. Also Sin E. Negatif. Negatif. Genau, dia itu Sturm. Ya, suara Sturm. Gluduk ya. Dan apa Sin R? Positif. Positif, richtig. Okay, das letzte Sin G. Negatif. Negatif. Terdengar seperti orang tua marah-marah ya. Jadi negatif. Oke. Nah, also semuanya yang tadi kita pelajari ya. Funsinnen di situ, und dann hier eine Geschenke, kemudian ada Augen und Münder, kemudian ada Piktogramme, und dann Bilder, und dann Zeichnung. Nah, di situ mereka semua termasuk ke dalam Kommunikation. Ya, aber das heißt nonverbale Kommunikation. Gitu. Ya. Nah, jadi nanti next meeting kita akan belajar semua tentang Kommunikation. Coba. Gibt es Unterschiede? Wir haben schon erklären, ya. Kita udah tinggal 9 menit lagi sih, kalau gitu yang selanjutnya kita lanjutkan di meeting selanjutnya aja ya. Jadi pas kita hari ini langsung masuk ke tema Gesten Sagen Mers als Außenworte. Oke, nah hari ini sampai di sini dulu. Atas apa yang sudah kita pelajari, ada pertanyaan tidak? Tidak. Kak, untuk household-nya misalkan tiap minggu aku minta dikoreksi, maksudnya aku kirim pas hari minggunya gimana, Kak? Boleh kah? Boleh.
bilang kalau ada waktu aja ya, misal ada waktunya weekend, terus misalnya kakak baru ngirimnya sekalian semua, atau kak aku baru ngerjain yang ini ya, iya nggak apa-apa. Ya nanti kalau aku lagi senggang nanti langsung aku koreksi gitu ya. Nanti kalau misalnya ada tanya juga, walaupun weekend atau di luar jam kursus atau di luar hari kita biasa kursus, nggak apa-apa ya. Oke, Kak. Oke, ada lagi Mas Andra Fragen vielleicht? Keine. Dan vielen Dank für heute ya, wir sehen uns wieder hoffentlich nächsten Montag ya in die gleiche Zeit. Dan einen schönen Tag für dich ya, toi toi. Oke, so Danke schön, Kak. Schönen Tag noch auch.